Andy Productions and Promotion ta presenta. Tempo di Adorashon. Felis dia! Bon bini na Tempu di Adorashon. Esaki ta nos tempu perfekto, e tempu kaminda nos ta laga, nos ta kuminsá nos dia, nos ta lanta i nos ta bisa Dios danki. Danki Señor pa duna nos un dia nobo. Danki ku e dia aki ta bai ta un dia tremendo, un dia bendishoná. I esaki nos ta deklará den tempu di adorashon. Riba e dia aki nos ta bai tin nos alabansanan den man di Shamiro Anita, nos ta bai tambe tin Chris Tomlin. No solamente esei, nos ta bai tin un pastora Yui Kòrsou bibá na North Carolina, Charlynette Asuncion, ku ta bai duna nos un tremendo testimonio. Nos ta bai glorifiká Dios riba e dia aki i bis'Ele kuantu nos ta stim'Ele. No lubidá di like nos Facebook page ku tambe ta hopi importante pa asina ei tur dia bo por lesa kosnan ku ta wòrdu poní riba nos Facebook page. Bo ke forma parti di nos programa? Manda nos un message y nos lo join bo den oracion. Den e nomber di Jesus nos ta bay pasa pa nos prome alabansa cu ta den encargo di Shamiro Anita, anto e ta yama asina aki Mi Amor pa Dios. Den mi dolornan E tabata ku mi den mi problemanan. E tabata presente den mi alegria. Nos dos a gosa huntu, alabando mi Señor. Mi ta sinti mi bon den tempu di prueba. E ta mi fortalesa, mi berdadero pas, mi wardadó den tur situashon. El a mustra su fieldat, i si mi sombra bai, e nunka no ta laga mi kai. Nada no por cambia mi amor pa Dios. El a mustra mi cu e ta stima mi sin wak mi diferencianan. Nada no por cambia mi amor pa Dios. El a mustra mi cu e ta stima mi di berdad. Tur alabansa i adorashon, tur honor i gloria na nos Señor. E so ta digno, E lo reina pa semper. Mi ta stim'Ele i nada no por kambia mi amor. Nada no por kambia mi amor pa Dios. El a mustra mi ku e ta stima mi sin wak mi diferensianan. Nada no por kambia mi amor pa Dios. El a mustra mi ku e ta stima mi di bèrdat. Nada no por kambia mi amor pa Dios. El a mustra mi ku e ta stima mi sin wak mi diferensianan. Nada no por kambia mi amor pa Dios. Mi kurason i mi mente i mi. ta stima mi si wak mi diferensianan. Si wak mi diferencia. Nada no por cambia mi amor pa Dios. Mi kurason i mi mente i mi alma i mi bida ta di dje. Mi bida ta di dje. Nada no por cambia mi amor pa Dios. Mi kurason i mi mente i mi alma i mi bida ta di dje. E ta di dje. Mi kurason i mi mente i mi alma i mi bida ta di dje. Mi kurason i mi mente i mi alma i mi bida ta di dje. Mi ta stima bo, Señor. Parouche, na Madurostraat 23 den Punda. Pa bo kartera, bo asesorionan, bo tas, bo paña bunita, pa tur sorto di okashon. Bishita Parouche den Madurostraat 23 na Punda. Sin lubida bo telefon. Bishita Parouche na Madurostraat 23 den Punda na Kòrsou. Curaçao Plaza Hotel den kurason di Punda. Práktiko, ekonómiko i konfortabel. Pa bo próksimo bishita na Kòrsou, Curaçao Plaza Hotel den kurason di Punda ku tres tipo di kamber, Standard, Superior i Junior Suites, ku Dutch Caribbean Rate di 150 florin pa kamber pa anochi ku tur impuesto inkluí. Curaçao Plaza su restaurant ta habrí tur dia pa breakfast, lunch i dinner. I mas lat, happy hour di seis or pa shete or. Tur bibida na mitar di prijs. Djabierne, live band te dies or di anochi. I pa bo konferensia òf fiesta, tambe Curaçao Plaza tin sala disponibel. Pa informashon i reservashon, 461 25 00. Curaçao Plaza Hotel den kurason di Punda. A kontinuashon, Tempu di sklama na Dios. O Señor, nos ke sklama, Señor, awe meinta, i trese nos petishonnan dilanti di Bo trono. Den e nòmber di Hesus, Tata, pa medio di e poder di Bo Spiritu Santu nos ke ora pa tur e ser humanonan, tur hende ku na e momentonan ki, Dios, no tin un trabou, Señor, ku ta desesperá, Dios. Nos ke alsa nan dilanti di Bo trono, Señor, no solamente na Kòrsou, Aruba i Boneiru, pero tambe mundialmente. Tur esnan, Señor, ku ta den e desesperashon pa motibu, Señor, ku nan no tin un trabou, nos ke pidi Bo, Señor, ku lo Bo prohibé, ku lo Bo habi porta, ku lo Bo bendishoná nan, o Dios, ku lo Bo hiba nan un nivel mas haltu, Señor, ku e trabou ku Bo a dun, ku Bo ta bai duna nan, Dios, ta un trabou di Bo trono, den e nòmber di Hesus, Señor. Danki, Tata. Den nòmber di Hesus. Amèn. Nos a kaba di sklama na Señor pa tur esnan ku no tin un trabou. Señor lo prohibé mi kier bisa bo. Mi ke bisa bo tambe ku e bataya aki no ta di bo, pero e ta di Dios, kier men lag'é den su man. Ata mi serka bo, tuma mi den bo brasanan. kurason i tur mi ser. Mi por biba pa bo i kumpli ku e deseonan di bo kurason. Tene mi awor, laga mi sinti bo kalor. No laga mi bai, mi ke ta hopi serka bo. I ora bo tin mi, mi ta haña ala. I mi ta bula bai te den e nubianan dor di amor ku bo ta stima mi kuné. Tene mi awor, laga mi sinti bo kalor. No, no laga mi bai, mi ke ta hopi serka bo. I ora bo tin mi, mi ta haña ala. I mi ta bula bai te den e nubianan dor di amor ku bo ta stima mi kuné. I mi ta bula bai te den e nubianan dor di amor ku bo ta stima mi kuné. I mi ta bula bai te den e nubianan dor di e forsa ku bo ta stima mi kuné. Tempo di devoshon. E tempu a yega, e tempu di deboshon. Kaminda nos ta bai lesa e Palabra di e Dios Todopoderoso. I awe nos ta bai lesa Kolosensenan tres, versíkulo diestres. I e ta bisa asina aki, I boso soportá otro i pordoná otro. Si un di boso tin un keho kontra otro, meskos ku Señor a pordoná boso, asina boso tambe mester hasi. Amèn! Wow! Den Kolosense tres diestres ta papia ku nos tin ku pordoná otro, i no solamente pordoná otro, pero tambe soportá otro. Tambe nos tin ku steun otro. Pasobra hopi biaha nos no ke pordoná i nos no ke soportá. Pero si nos kier bisa Dios, Pordoná mi mi pikánan. Pero awe meinta Dios ta bisa bo, Soportá otro i steun otro di e mesun manera ku ami, bo Dios, ta soportá bo i ta pordoná bo. Den e nòmber di Hesus, laga e palabra ki yega na bo kurason riba e dia aki. I di biaha nos ta pasa pa nos tremendo testimonio ku Pastora Sheldinette Asuncion ku ta bai konta nos un tiki mas di su ministerio. Tempu di adorashon. Sí, nos vishon ta pa forma lidernan pa i kapasitá nan pa e Reino di Dios. I kon dus pastora ta bisa forma lidernan pa pa dus pa proklamá. Pa e televidentenan por tin un sentido pasobra hopi bia nos no ta komprondé dus ora nan ta papia dus e ora ei ta bisa pa proklamá e Reino di Dios. Proklamá den ki sentido? Pa forma e lidernan a base di e palabra di Dios forma nan i buska e e pasobra Dios a duna nos nos tur kapasidat den nos pero pa yuda nan forma i saka e e kapasidat ku ya Dios a depositá den nos i pa nan por evangelisá no pa nan por hiba e palabra na otronan i pa nan tambe por forma otro lidernan. I pakiko North Carolina? Bon, esei ta e vishon ku nos a haña di Dios pa nos por sali i bai North Carolina bai establesé un iglesia di CCI ayanana. I e pastornan di e CCI, dus e kobertura spiritual, ken ta e nòmber di e personanan ku ta e kobertura spiritual? Sí, nos ta bou di e kobertura di e pastornan na Kòrsou ku ta Apòstel Clemencio Rodriguez i Janilka Rodriguez. Awor kiko mas pastora por konta nos di North Carolina, kon e proseso ta andando? Sí, e proseso ta andando bon i nos tin un. otro ministerio tambe ku ta bou di ami, mi kasá ku ta Elfried Asuncion i mi persona ku ta un ministerio pa yuda matrimonionan, esei ta Counseling Ministries, esei ta e nòmber, i nos ta bezig ku matrimonionan, anto vooral matrimonionan ku tin defèkt òf no defèkt laga nos bisa pero tin sierto situashonnan ku nan no ta komprendé otro ke eseinan anto nos ta bezig ta yudando nan anto esei ta bayendo hopi bon anto aparte di esei mi kasá ta traha ku e hende hòmbernan apart i mi kas i ami persona ta traha ku e hende muhénan apart pa yuda nan i pa nan por tin un matrimonio felis manera Dios a pone pa nos tin. Awo pastora ta pisando mi papiando ku mi over di matrimonionan. Kiko mi ke pa pastora splika nos, splika e televidentenan tambe, kiko ta e, dus kiko ta e konstitushon di Dios pa ku matrimonio, dus kiko ta e deber di e hòmber den e matrimonio anto e deber di e hende muhé pa ku e matrimonio. Amen. E deber di e hòmber ta stima su kasá i e muhé pa stima su esposo, ke men ta stima e hòmber. Manera Dios a pone pa nos por hasi, ke men tin un amor di akuerdo, ke men un amor kompleto pa ku otro. Anto hopi biaha bo ta haña ku e e amor ta bini un, laga nos bisa, hendenan ku ta wantá den un pasado, keseinan ku e amor no ta forma un rònchi kompleto. Anto esei ta e deseo di di Dios pa ku nos, pa nos por ta unu den matrimonio, ke men ku e amor por ta unu, ke men no tin niun, laga nos bisa, Algu habrí den e rònchi ei pa bira un matrimonio manera mester ta, manera e deseo di Dios. Anto esei nos ta bezig ta yuda pa e amor por ta unu, pa e amor por ta kompleto manera Dios a pone pa nos ta. O pastor a papia di un rònchi. E rònchi einan, pastor a menshoná tambe ke men di e mester ta un rònchi kompleto, un rònchi será. Awor si e rònchi ei no ta será, kiko por ta e konsekuensianan? E konsekuensianan por ta hopi kos. E konsekuensianan por ta di promé lugá ku Dios no ta forma parti na e rònchi ei pa e bira kompleto den nan tres. Pasobra nos tin ku komprendé ku Dios na promé, pasobra ami por stima mi kasá, pasobra mi por duna un testimonio chikitu. Mi ku mi kasá a pasa den sierto momentunan ke men den nos den pareha. Den nos den nos relashon ku tabata tin hopi dolor, hopi yoramentu, hopi sufrimentu. Pero mi no tabata ta haña lokual ku mi mester, e amor ku mi mester tabata ta tin ku haña te na ora ku mi a haña Dios den e halve rònt por ta ku mi tabata tin. Anto na momento ku mi a haña Dios, el a kuminsá bira, el a kuminsá forma. Un rònchi manera mester ta. Anto pero e importante den mi bida, ke men di mi matrimonio, tabata ta ku mi mester a laga pasadonan, mi mester a laga, mi mester a pordoná. Pasobra Bijbel ta bisa esun ku no pordoná, e no por pordoná nos tampoko, pasobra e ta bisa pa stima Señor ku henter bo forsa, henter bo kurason, henter bo ser. I esei ke men pa yuda e matrimonio, ke men pa ègt pa nan por komprendé ku Dios na promé lugá, Dios na e e punto di e rònchi, anto pa nan dos bai forma e rònchi kompleto pa no tin niun barera ke no nada ta abrí ku por stroba e matrimonio. Ok, pastora na finalisashon di e entrevista, pastora por duna e matrimonionan un konseho i tambe si pastora tin dus website, dus Facebook page, Si pastor a por anuncia esey pa cualke un di televidentenan cu ta bisa ey, locual pastor a bisa a yega mi, cu nan lo por tuma contacto cu boso si nan por tin problema den matrimonio of cualke otro caso cu por tin cu nan lo por tuma contacto cu boso. Mi conseho na e matrimonionan, na cada pareha cu ta bezig ta scucha nos actualmente ta cu E boluntat di Dios, e diseño pa e matrimonio ta pa nan por ta felis. Pero mi conseho, mi mi palabra cu mi ke duna na e personanan cu ta scuchando nos actualmente ta cu e base primordial cu bo mester tin den pareha ta cu bo por mester ta un hende cu ta pordona. Tal ves cu bo a bini laga nos bisa for di mundu cu bo pareha bo a bini den Cristo of bo no a bini na Cristo ainda. Pero hopi bia tin kosnan ku nos no por pordoná. Anto bo mester ta un hende ku por pordoná. E por e ta bai na e muhé i e hòmber. Bo mester por pordoná pa bo san por sigui. Pasobra si bo no pordoná, bo no por sigui. Falta di pordon ta algu des desastroso. Pasobra mi por papia di dje pasobra mi a biba pa hopi tempu den mi matrimonio ku falta di pordon. I esei ta un un por ta e hòmber ta kambia òf e muhé ta kambia 350 grado pero bo no por mira pasobra bo ta manera ta riba un vèlt ku hopi stòf a lanta anto bo no por mira kiko bo no por sinti kiko e hòmber ei por ta duna bo bon òf e por ta Juist, ke por ta duna bo bon, pasobra bo tin falta di pordon. Anto e promé kos ku mester bashá abou ta pordon. E mes e kos ku e pasado mester wòrdu bashá abou ora ku pa bo pordoná bo kasá. Anto pa kuminsá vòrm e ròntje. E televidentenan por haña nos na riba Facebook boi mi nòmber Shaldinet Ascencion. Of bou di mi kasá su nòmber Elfried Ascencion i tambe nos tin un email adrès ku nan por email nos bou di e nòmber fuegoardiendose@hotmail.com. Danki Pastora Shaldinet. Danki Sharnela. Curaçao Plaza Hotel den kurason di Punda. Práktiko, ekonómiko i konfortabel. Pa bo próksimo bishita na Kòrsou, Curaçao Plaza Hotel den kurason di Punda ku tres tipo di kamber, Standard, Superior i Junior Suites, ku Dutch Caribbean rate di 150 florin pa kamber pa anochi ku tur impuesto inkluí. Curaçao Plaza su restaurant ta habrí tur dia pa breakfast, lunch i dinner. I mas lat, happy hour di seis or pa shete or. Tur bibida na mitar di prijs. Djabierne live band te dies or di anochi. I pa bo konferensia òf fiesta, tambe Curaçao Plaza tin sala disponibel. Pa informashon i reservashon, 461 25 00. Curaçao Plaza Hotel den kurason di Punda. Parouche, na Madurostraat 23 den Punda, pa bo kartera, bo asesorionan, bo tas, bo paña bunita, pa tur sorto di okashon. Bishita Parouche den Madurostraat 23 na Punda, sin lubida bo telefon. Bishita Parouche na Madurostraat 23 den Punda na Kòrsou. Awo ta tempo di duna danki na Dios. Tata, nos ke bin dilanti bo trono pa duna bo danki. Danki na Hesus i na bo Spiritu Santo. Danki p'e trabounan ku lo bo proivé, Dios. Danki p'e kurasonnan ku lo pordoná. Danki ku nos lo por karga otro, Señor, pa asina ei abo por karga nos i pordoná nos. I nos ke duna bo tur honor i gloria pa lokual bo ta bai hasi den nos situashonnan. Den e nòmber di Hesus, amèn. Nos a kaba di gradisí Dios pa lokual E ta bai hasi. Dios lo proivé un trabou riba e dia aki, pero bo tin ku para den fe i deklará ku E ta bo Dios. I si bo kere, e Palabra ta bisa, lo bo move montaña. Si bo kere, no lubidá esei, ta hopi importante ku bo kere pa medio di fe. Nos a yega na final di e programa. Ta e momento di despedí i bisa bo ku kosnan grandi lo pasa riba e dia aki. Para firme riba e fundeshi ku ta Kristu Hesus, i p'esei nos ta bai deklará, manera Chris Tomlin ta bai kanta durante alabansa, bisando, Our God, E ta nos Dios, i pasobra E ta nos Dios, E lo proivé pa nos, den nòmber di Hesus. None like you. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Into the darkness you shine, and out of the ashes we rise. There's no one like, none like you. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Come on, church, here we go. Shout it together, rise up, And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? Andy Productions and Promotion a presenta Tempo di Adorashon.